Yer, Mervyn e Mitan, Mervyn, Mitan e Michael, ti ena enn invite ti vinn dan zot plato yer, akoz boukou dimoun ti pran zot. Be, sa personn la, pou mwa, dan Top FM, li vinn fer enn show. Li vinn donn so lopinion, bien bon, so pwin, me li pa tenir larout ditou, li pa reflekte larealite. E nou tann dir li enn exper kontab, bien bon, me 3 kilomet semin finn kout 300 milion, ki ve dir, finn ale vini ladan. Ou pe koumans li, ou pe demar li lor pwin A, ou pe terminn lor pwin B, ki ve dir, pran A pou vinn B, 3 kilomet. Li ki kapav vinn 6 kilomet, misie. Sa ve dir li vinn 300 milion diviz par 6. Parey, parey ki sa. Me aster si li fer sime la diskour, li vinn 60 milion, li vinn 60 kilomet. Michael, Mervyn, ekout sa. Fer koumadir enn dimoun pe get enn distans 2 kilomet. Wi. E 10 dimoun. Wi. Konbien distans li pou trouve? 20 kilomet? Non, misie. 2 kilomet mem li pou trouve li. Hein? Me ki kalite exper kontab zot ete sa? Non. Mo pa kone ki mo pou dir ou, misie Vishnu. Mersi, Vishnu. Michael, ena enn dimoun pe komante lor nou live la. Li ve dir ou koumsa, me sa dimoun, li al dan enn safran, li manz set kari de fwa, sa ve dir li manz 14 kari. Ala. Non, non. Ale, nou mark enn poz. E nou retrouv zis apre. Atann. Wi. Enn lot dimoun, li dir koumsa. Li dir, si so pwintir soulie 42. Nou taler, mo dir. Voilà, ena bann oditer ki pe avoy bann lezot lexanp, sa, Michael, li dir ou koumsa. Si li met, si so soulie, so pwintir 42, me akoz li met de kote, pou dir ou 84. Enn lot pe dir ou koumsa, Usain Bolt, pa 100 met, inn galoupe dan 9 segonn 58, se 800 met, parski ena 8 lign. Lalign, mwa, pandan 45 minit, e mo remersie. Me non, me ki ou le koumans koze depi koumansman? Non, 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 ou pa enn invite dan sa. Non, tann mwa. Ou pa enn invite. Ou gagn lalign kan ou gagn lalign. Ou pena okenn drwa inpoz lor mwa. Mo ena bann mesaz ki ou'nn avoy mwa la. Si mo lir sa bann mesaz la an antenn, bann dimoun pou gagn sok. Ou inpoz lor mwa. Ou dir mwa ou bizin, koumadir ou mem ki enn aksioner ou, ou enn asistan direkter ou. Non, ekoute la. Non, me ou pa gagn drwa inpoz lor mwa. Ou kone ou pe koz kisannla la, non? Ou pe demann mo drwa de repons. Me ki drwa de repons? Pena okenn drwa de repons. Al reponn lor Facebook. Al reponn lor Facebook, mon ami. Mo'nn fini reponn, mo'nn fini dir. Ki li kout 50 milion, ki li kout 100 milion, li kout tro ser. Ou ki drwa de repons? Al reponn lor Facebook. Pa kapav melanz mo propo avek mo soz, be. Me ki ou pe dir, ou pe dir mwa, mwa enn gopia, mwa? Non, ou pa kapav melanz mo propo avek mo profesion. Se pa korek, ou pe dir. Me mwa, mo'nn melanz mo profesion, mwa? Me sa dimoun la dir ki kalite kontab sa. Mwa, mo espere ou donn mwa 1 minit pou reponn a tou seki mo ena pou dir. Me ou pa inpoz lor mwa, sa mo vre dir ou. Mo ena bann mesaz, mo'nn anrezistre la. Mo met sa lor Facebook pou fer tou dimoun trouv mesaz. Mo pa pe melanz ou, non, me ou pa kapav, ou pa gagn drwa met presion lor mwa. Mo pa pe met presion. Ou'nn mete la lor Facebook, ou'nn avoy mwa mesaz. Ou le mo rann sa mesaz la piblik? Be, pena problem, mo'nn avoy enn mesaz, mo gran profesionel, mo'nn avoy. Me ou pa gagn drwa inpoz lor mwa. Be, ekoute, be, bon, non, ou pa dan MSM la. Al inpoz laba dan Centrès. Pa isi. Ah, we, ase do. Si ou pa dan MSM, ou pir. Ou pir alor si ou pa dan MSM. Pena problem, be, donn mwa drwa de repons. Me ki drwa de repons lor kwa? Be, ekoute, sa dimoun la, inn dir koumsa. Ki dimoun? Ekoute, sa kotasion la, enn semin, si li vo 300 milion, sak semin li inik, pa. Non, me kan kikenn inn dir sa? Me sa, dan Facebook, bann inn dir. La, kan bann inn dir. Non, deziem oditer pa'nn dir, ou pa dir, ou riye osi kan ou ekout pa. Ah, be, mwa osi, mo riye, wi. Wi. Mo gagn drwa riye. Be, ou bizin donn mwa enn okazion, mo explik mo propo. Me kifer ou bizin inpoz lor mwa? Mo pa pe inpoze, mo pa. Ou le mo lir ou mesaz? Be, gete, mo pa inpoze, mo pa, rann mwa ti servis, rann mwa ti servis, mo dir ou ki mo ena pou dir, ki mo ena pou dir, pena. Be al dir laba kot Centrès, laba do matlo. Non, mo pa dan Centrès. Al fer miting. Me si ou pa dan Centrès, pli grav ankor, mamou. Akoz nou pe koze la, parski atann, fini explik ou mo propo, rann mwa ti servis, li pa pou koste 30 segonn, sa. Me pa met presion lor mwa enn lot fwa, hein. Bon, ale, ale, ok, pa de problem. Pena problem, mo kone osi, mo konn ou karakter, ou ena parfetman rezon. Be mwa, mo pa konn ou karakter, mwa. Ou krwar mo pa konn ou, mwa? Mo pa konn ou pase, mwa? Mo pena tou ransegnman lor ou, mwa? Pena problem, mo pena move ransegnman. Me sa mem, alor. Les mo dir ou enn zafer, ser, ou kone, kan mo dir sa semin la, mo pa dir enn semin kann, mwa, li enn semin dwal, wi, sa. Donk, kan mo dir ale vini, enn semin, li kot par met kare. Donk, si li enn single lane, li met kare par 7.5 met. Si li enn double lane, li met kare par 7.5 met, multipliye par de. Donk, sa enn ki mo rod dir. Dimoun pe pran mo propo, kan mo pe koz enn sime karo kann, kouma sertin pe rod fer krwar. Donk, seki mwa mo pe dir ou, dan enn semin, mintnan, sak semin li inik, Bayapi. E kan li inik, ena so design cost, ena so excavation, ena so dual way, so single way, so shoulder, so drainage, ena tou sa bann zafer. Donk, nou pa kapav vinn dir sa la 300 milion ki fer. Me mwa, mo ena enn costing, e mo pou avoy ou sa. Non, pa bizin avoy mwa, mo pa interese ek sa, mwa. Non, be mo ena enn costing. Pa avoy mwa, mo dir ou. Ou aret gagn korespondans ar mwa. Ou menas mwa, apre ou gagn, ou fe koze, ou inpoz lor mwa. Mo pa menas ou, Bayapi. Ta mwa ena, tousala, get mwa, mwa ki Non, be, ekoute, akoz mo konn ou, mo avoy sa. Si mo pa Pa bizin avoy mwa nanye. Me, ale, pena problem. Al avoy lezot radio ki pro MSM. Non, Bayapi, pa bizin mwa, kalme ou koler, me selman seki mo pe dir ou, ki mo pa le ki dimoun melanz mo profesion, mo propo, parski mwa, mo fer mo prev, mwa. E sa dimoun ki koze la, mo kone ki li vo, mo Get sa, les mo reponn ou, les mo reponn ou an enn sel fraz. Wi. Pe inport ki li, defwa, pe inport ki li 6 kilomet oubien 3 kilomet, Wi. Lamazorite de Morisien, zot pa krwar e zot pa dakor ki 1 kilomet kout 50 milion si li 6 kilomet, oubien li kout 100 milion si li 3 kilomet. Sa, se enn zafer ki mo pa bizin enn exper kontab, mo pa bizin enn sanpion dan konte, li kler ki 1 kilomet pa kapav kout 50 milion roupi, pa RDA so bann sif ki pou vinn donn mwa. RDA se pa Labib, RDA li pa sa, li pa lasentete, la RDA se pa la 100% lame prop. Alor, eskiz mwa. Non, me se pa fasil zet laboul lor dimoun, Labib, Mo pa zet laboul lor ou, mwa. Non, pa ou, se ou pe dir lor Facebook la, me selman, sa koze la. Mwa, mo dir lor Facebook? Non, lor lantenn, ena enn koleg osi, enn koleg Me sa, lor Facebook, seki ena, sa se enn lot zafer, sa. Non, lor Facebook, Al lor Facebook, al reponn. Non, lor Top FM Zoom. Me mo pa konn Top FM Zoom, mwa. Non, apre, ena enn Me al reponn laba. Non, ena enn zournalis ki trap avion. Me kifer ou pa, kifer ou, kouma dir? Ena enn zournalis ki trap avion laba, apre li pe vinn intervenir. Ou pa korek, ou? Enn zournalis ki trap avion? Me ou pa trouve lor Facebook, Mervyn Pitan pe trap avion, apre li pe vinn. Abe, me kifer ou pa al reponn lor, ou pe akiz Mervyn Pitan? Me etik pou li fer sa. Kouma li pou, kouma li pou... Be mwa, mo pe koz ar mwa la. Ou ena, ou ena, eski ou kapav dir mwa, mo trap avion, mwa? Ou pa trap avion, mo konn ou, be akoz sa mo pe demann enn drwa de repons. Me ki drwa de repons ou exize? Me kifer ou vinn Na pena nanye pou dir. Ou pena nanye, al lor lot radio. Inn donn ou enn lokazion. Se mwa, zame ou ti pou gagn sa lokazion la. Erezman ou gagn lokazion vinn koz lor radio, lor sa radio la, ou vinn, apre ou vinn kritik nou prop zournalis, ou vinn kritik dimoun, be li kouma enn sitwayin, li pa gagn drwa trap enn pavion, li, li pa gagn drwa trap enn plankar, li. E ou, ki ou ete ou? Ki ou ete ou? Ou exize? Taler, pa rod lamerdman dimoun. Al reponn lor Facebook. Bon, ouf. Eskize bann oditer, oditris, mo enn tipe dan dif zordi, mo finn, mo Vijay de Souillac. Vijay, bonsoir. Bonsoir, Michael. Bonsoir, Vijay, wi. Bonsoir, Mervyn. Wi, bonsoir, Vijay. Savedir bann dimoun ki abitie dir kan enn dimoun met linet, li ena kat lizie la, zot pa an tor, non? Me zot pe dir, ena dimoun pe dir pou lamars le 29/6, si, kouma dir, ti ena 100 000 dimoun, me si zot inn fer ale, vini, bizin kont doub. Sa, oubien si enn dimoun met linet, savedir li doub. Li tou 200 000, li. Donk, nou met enn fin a lemision. Mo trouve ki ou bien riye, Mervyn. Non, mo ena enn dernie la. Mo ena enn dernie la, Michael. Ena enn oditer, mo panse nou bizin kanmem et korek anver li, nou lir seki li dir. Donk, se zis sa, konsernan sa zistwar 3 kilomet, 6 kilomet la ki dimoun pe fer bann paralel. Sa, se enn lot oditer, internot ki swiv nou. Li dir nou koumsa, mo'nn gagn lager ar mo mason. Mo'nn dir li met 20 ero leskalie, li charge mwa pou 40. Li dir mwa, be 20 monte, 20 desann, bos. Voilà, c'est la fin d'actualité cette semaine. Nou retrouv zot la semaine prochaine, dans la bonne humeur, j'espère.